nuam cang. Lawm u lawm u Merry Christmas, kan ca remnak Bawi a chuak cang. Zai hla dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan i a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Vancungmi nih tuukhal sinah ṭih hlah u, nan caah thawngṭha mi khamtu Bawi bik Messiah cu nihin ah a chuak cang. Caw kuang chungah cun an thimmi nan hmuh lai. Mi khamtu a chuak cang. Lawm u, lawm u, Merry Christmas. Kan ca remnak Bawi a chuak cang. Zai hla dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan i a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Mifim hna nih an laksawng he khukbil in an va biak. Kannih zong nih laksawng sung he nihin ah bia u sih. Hi tluk a sunglawi khamtu kan siangpahrang thar cu nihin ah a chuak cang. Lawm u, lawm u, Merry Christmas. Kan ca remnak Bawi a chuak cang. Zai hla dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan i a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Lawm u, lawm u, Merry Christmas. Kan ca remnak Bawi a chuak cang. Zai hla dawh in thangṭhat u sih. Vancungmi hna hluan i a sannak bik vancung ah khin Pathian cu thangṭhat in um seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. A dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng cang seh. Tuzaan caan zongah kan zapi te Bawipa nih lam a kan hruai i nunnak a kan pek. Pathian sinah kan nun ṭhumhnak le thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha kan hmuh caah a hmasa bik ah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi dingin kaa thimmi Baibal cu Filipi dal hnih Caang thumnak a tangnak khat ka rak rel lai. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. A hmun hnihnak ah James James dal li caang hranak Bawipa hmaiah toidor tein um u law amah nih aan hlorh hna lai. Bawipa hmaiah toidor tein um u law amah nih aan hlorh hna lai. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlawh kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan zongah Bawipa nih lam a kan hruai i a zan linak Pathian bia i hrawmṭi dingin nunnak kan hmuhmi a sunglawi taktak. Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Cun Gospel Ministry cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i rianṭuantu vialte hna zong Bawipa nih hmailei nan nunnak ah Amah ram kauhnak caah le a pennak caah a sunparnak a lianhngan chinnak, a langh chinnak caah in hmang chin ko hna seh ti te zong kha hun langhter ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun line cung in thawngṭha bia aa hrawmtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha donghnak zan ah hun chim ka duhmi si. Baibal ca ka relmi hi kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Toidornak nun ti kha tlangtar ah hun lak ka duhmi si. Toidornak kong kan ti tikah hin kan chim lengmangmi a si. Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i cawrawl einak kuang i thlim a sinak le Mary a nunnak ah nungak thiang dirhmun in Thiang Thlarau fa a pawi lai ding kong zongah a kong tampi hun chim lengmang a si. An nun ah zeitluk in dah toidornak a um i anmah duhnak nakin Pathian duhnak, Pa Pathian duhnak kha an hun i nunpinak kha cucu Christmas caan ah kan hun chim lengmangmi a si. Kei zong nih cu he pehtlai in tlawmpal te cucu keimah le ka ruah tawk tein hun chim ka duh vemi a si. I mah le mah nun i ṭhumh kan timi hi man a ngeimi nun a si. Mah le mah nun ṭhumh kan timi a tak lo ahcun a sungmi a rak lo na tein man a ngei taktakmi a rak si. Mah le mah i cawisan kan timi hi chikkhat te cu a sang ngaimi khi a lo tawn natein a tak le ngaingai lo cu a phichuak ah khin a kekkuai zong a fawi i a fah zong a fak i cucu rawh a fawimi sining a si ti si. Chim duhmi cu kanmah le kanmah kan nun kan i ṭhumh tikah hin a rak sunglawi taktakmi le a men a ngei taktakmi a rak sinak kha kan ruah thiam a hau. Mi zeimaw nih cun kanmah le kanmah kan i porhlawt tikah toidornak lungthin kan ngeih lo tikah kei tham cucu ruah ning pei si ko cu midang ruah ning cu ka lak kho bak lo kan ti tikah khin mi teitu khi kan lo sawk natin a tak le ngaingai lo ahcun cu nun phen i a rak ummi cu rawh a rak fawimi nun tu le lungṭhat lonak nain a rak dongmi nun tu khi a rak si ti kha biahmaiṭhi tiah hun langhter ka duhmi si. James i ka rak relmi kha kan hngalh lengmangmi si. Pathian nih aa porhlawmi nun a dohnak kha kan hmu i mi toi ah aa doi aa dormi hna nun vel a ngeihnak kha kan hngalh lengmangmi si. James dal li caang ruk ah cun zeitindah a ti ti cun Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna tiah a ti. Pathian nih a duh bak lomi sining ah hin i porhlawt nun a si. I cucu Baibal dang zongah Bawipa nih a duh lomi sinak kha kan hngal lengmangmi a si. Asinain kan hngalh ko natein kan nun ram ah hin keimah timi sining nih hmunhma a lak tuk tikah cun Herod siangpahrang pa bantuk nun ngeih lo ding ti zong kha hlaphuahtu zong nih an phuah cheu i thawngṭha chimtu zong nih tampi thawngṭha an rak chim lengmangmi a si. Cucaah Bawipa nih a dohmi cu porhlawtnak nun a si. Toidornak nun kha vel a ngeih hna caah cu vel a ngeihmi nun kong te kha cucu tuzan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak dingin ṭhen li tein in ṭhen ka duh. A pakhatnak ah cu toidornak nun kan timi mi toi ah aa dor taktakmi hna nun ah khin a tak lo cun kan lu kan va i khunmi mi hmai te aw kan va timi zong khi a langhnak kan action pakhat a si ko na tein mi zeimaw cu aw aw okay okay kawl chim cun ti lio ah khin lungthin nih aw rak ti lomi tampi um. Sinain toidornak nun taktak kan timi cu kha lenglei va simi kan va langhtermi zong kha a ṭha tuk ve ko. Cucu nunzia dawh ah cawnmi a si, civic ah va cawnmi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Khrihfa nun ah kan hngalh dingmi toidornak nun kan timi cu ti kanmah nakin midang hi kanmah hi midang nakin kan sang deuh timi nun in luat a si ti. Kanmah hi midang nakin kan sang deuh timi ruahnak tuaktannak in luatmi nun khi toidornak nun taktak a si tiah ti. Mi zeimaw cu hika zawn cabuai kan sung. Midang cu tiah toidor nun bantuk te khi kan lo ngai nain a tak le ngai ngai lo cun kanmah kha hmai kan i sat tuk tikah khan midang kha kanmah nakin a niammi dirhmun ah kan hmu peng hna. A zei bantuk minung zong nih kan duh ve lo, kanmah na sining te khan kan i porhlaw, an kan ti tikah khin holh ruah lo te kan i umter zongah kan lungthin te kan rak duh ziang lo. Keimah ka si bik timi lungput in van luat khi dawh toidornak nu si ti cu. Cucaah cun ka hei chim ṭheo mi cu hika rawn hi mi tampi cu cangpuai kan sung, a kum ṭhu ah cu chim lo a sungh ah an kan sung. Khrihfa nun ram ah hin khamhnak kan co ko zongah Thlarau ramkar kan hlannak ah hin kan rak ṭhancho lo tawnnak cu hi bantuk dawnkhantu tete kan rak tei khawh lo caah a rak si ṭheo tawn. Kan nun ah hin khelkhat in kan chim chun khamhnak co rih lomi hna nun chinchin ahcun porhlawtnak cu a san in a sang tuk. Zei ruangah kan nun cu pei Bawipa nih a kan uk ti lo cu. Ka chim ṭheumi cu kei cu Khrihfabu cawlcanghnak ah hin Hakha Tipil Khrihfabu lungbia in bia rianṭuanmi ka si caah keimah loin Khrihfabu pi a kal kho tuk ti ka chim peng. Amah belte kanmah kan i tel ve a hau timi lungput cu ngeih a hau. Kanmah kan i tel ve kan ti tikah hin rianṭuan tikah a poi lo cu keimah ka kal lo zongah ti tu kha cu a ṭha lo. Asinain rianṭuannak kha pawl chim si loin Khrihfabu pi a nunnak taktak le Khrihfabu pi a kar hlannak ah hin keimah tel loin a si kho tuk. Mi zeimaw cu rian kan ṭuan tikah kan bia hi sang tuk i keimah tel lo ngaingai cu an si kho ngai te hnga ma ti hi bia kan chim ṭheo tawn. Keimah ngaingai lo cun ai an cangkal ngai hnga ma ti kha kan chim ṭheo tawn. A tak lo ahcun a hlei in Khrihfabu kong hrimhrim ah hin Pathian nih thisen in a dirhmi Khrihfabu cu kanmah minung nih kalpi lo zong a kal kho tuk ti fiang hna usih. Cucaah cun Khrihfabu chungah nawlngeihnak kan ngeih len ko zongah mi zeimaw cu tangka in bia chim ding in tam tuk hui cu tangka tam deuh ngeimi paoh hi nawlngeihnak sang an ngei ti Khrihfabu ah i a si awk si lo. Kei cu ka chim ko kha US ka rat ka kal lio zong thawngṭha ka chim mi ah ka chim ko kha kan nunnak in mi zeimaw cu zeihmanh ah i tal bal ve lo mi sining in Khrihfa upa hna direct vun kai si tikah pastor hna ti ro tlaih i thim mi um hui cu a keimah lo cu si kho lo ti cheukhat le bang cu sushi tuahmi nan nan tangka hmuh ṭha tuk cheukhat cu thingthei a zuar thingthei tuahmi pawl nan tangka hmuh ṭha tuk a cheukhat cu a phunphun atu lio cu ar zuat kha vun chuak hu cang i US lei kong kan chim si cu adang Europe lei si zong Australia lei nan rianṭuanmi a ṭhami tampi um le mi zeimaw cu holh lettu zong nan si tikah nan phaisa hmuhmi nan ngun nan income a ṭhat tuk tikah hin nan bia sang tuk sual lai ti ka phang. Mi zeimaw cu phaisa bak nih kan biachimmi hi a tlaihter dih tikah cun mi zeimaw cu Khrihfabu pi kar hlannak zong keimah lo ngaingai cu cheuhra cheukhat zong an si kho lai lo ti phun hna i kan ruah ahcun cucu a rak si lomi a si. Pastor te duh paoh hei hip i pastor kha ka duh ning in ṭhu ka duh ning paoh in um kal ti hna hi a rak si awk si lo. Khrihfa upa kan timi cu pastor bawmtu a ṭuanṭi dingtu kan si ti kha kan i hngalh hau i pastor zong nih ka chim lengmang mi ka nolh si ahcun nawlngeihnak kha keimah ta dih si ti phun i ruah lo kha kalpi lo kha a biapi taktak. Khrihfabu hi tak lo cun company ngeih bantukin pastor nih a ngeihmi zong si lo. Ma cucu kan hngalh a hau. Mi zeimaw cu atu in an ti cang cu Khrihfabu cheukhat cuti ti tikah lungbian in si ti ruah lo ding maw an si caah chim ne ka ti le lo ka kalnak tam tuk kei cu Khrihfabu ka kalnak tam lai lei zong sia khuate lei zong a ka kalnak tam tuk caah kai zoh ve tikah mi zeimaw cu Khrihfabu pi hi company tlaih bantuk a tlaimi pastor zong kan tam tuk i ralrin taktak a hau. Cucaah ka chim duh bikmi cu kanmah kan si bik timi lungput mi hip duh tuknak mi tlaih duh tuknak lungput kan ngeihmi kha cucu kanmah le kanmah kan i hngalh hau. Ka chim lengmang mi ka nolh si cun midang hi hngal tuk duh hna hlah usih, kanmah nun ram ah hin zeidah ka si ti tu i hngal hna usih. Cucaah pastor dirhmun hna i a tak lo ahcun a herh ahcun midang kan ṭawltu ding tiang khi kan va si cu. Ka ti tikah nan ke thengpi va ṭawl tinak i a muisam ka chim duhnak cu nun i ṭhum taktak ding dawh rak si cu. Bawipa nih thlarau ram ah mi hruaitu dirhmun an kan ti tikah hin mi nih chawnhbiak khawh lomi pastor hna kan si sual lai ti ka phang tuk. Keimah zong hi cu bantuk cu ka si ve lo ding ka Bawipa ka hal lengmang i sihmanhsehlaw minung cu pastor cu ka ti lengmang pastor ṭuan nan duh si ahcun ceihphainak vialte in khawh hau kan ti caah kan i zuam sek ko zong ceihphainak tu cu kan luat kho lo hrimhrim sinain kanmah lei i kan lungput tu cu i fian taktak a haumi kha a si. Cucaah toidornak nun taktak an timi Jesuh Khrih nih a ngeihmi lungput le Mary nih an ngeihmi lungput cu an nun vialte kha an ṭhumh ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Kan nun hi kan ṭhumh thiam ngaingai hau. Cu bantuk ṭhumh thiamnak ah a biapimi pakhat cu keimah hi ka sang bik timi lungput kha hrawh hau. Mi zeimaw cu catang hi a sangmi an um ve ṭheo tawn i bia kan chim ah in Mirang biafang kan i lan self confidence timi mah le mah zumh ngamnak hi a ṭha tuk ko. Asinain meeting hna bia kan chim i over confidence hna kan ngeih tuk a si ahcun midang bia dawh kan ngeih khawh ti lo cu. Eh, kanmah na an catang niam deuh na an si cu an bia kan ngai kho ti lo. A si lo. I zumh ngamnak hi a ṭha tuk nain zumh ngam luat tuk palia hi cu i porhlawtnak he aa pehtlai cang. Cucaah kan nun ah porhlawtnak kan ngeih lo ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah toidornak lungthin nih a rat a chuahpimi lungput cu ka hngalh hngalh lomi tampi a um ti hngalh le ka ruahmi hi a pelh kho ve ti ruah khawh ka si. Ka hngalh lomi tam tuk a um rih i hi ka ruahmi zong hi a pelh khomi a si ti hi kan ruah hau. Laimi cu kan nu zongah kan bianpi a phung ka chimmi thawngṭha ka chimmi kanmah thluak rumro in mi kan erhkhumh hna cu keimah ruah ning hin ruat dih hna selaw keimah kalpi ning kalpi dih hna seh ti hi a tak lo cu a pical lomi lungput a si. A puitling lomi khuaruah ning zong a si ti usulaw kan pelh lai lo. Kanmah ruah ning hi a pelh kho tuk cu a karlak te ka van pelh le cu HBC thawngṭha ka chim lio kan bian thawngṭha ka chim lio ah ka thawngṭha chim a rak ngai tawnmi kan upa pakhat Australia ma um ma kha ka fiang dih ve lo i kan i va chawn bal mi si lo ca te a rak ka kuat i sayama thawngṭha na chimmi kha a Bible cacang kha ka zoh i a van i kai kawh deuh lo ti anih dal nga rak rel dingmi kha dal li ka rak rel sual ka hmuh tikah a Bible tu cu ka relmi cu a pelh lo nain a okay a chapter ka rak relmi kha cucu a dal ka rak relmi ka pelh i ka hi ruahmi cu a ka lawm tuk ka ti. Hakha le bang cum sila chun chun ka dang hna ti tiang khin ka lawm ka lung lungthin tak tein dawtnak te a ka chimmi zong kha ka cohlan tuk. Zei ruangah ka pelh kho ti dawh ka fian tuk ve cu. Chim duhmi cu maka kha ka ruah ṭhan tik aya cakhan ngai thawngṭha ka rak chim lio ah Bible ka rak relmi a dal pei ka rak pelh ko hi ti ka ruah tikah hin hi nun hi fiang tuk in Bawipa nih a ka cawnpiak ve. Bawipa kaa lawm tuk ka ti. Cu a ka ca a ka kuatu ka upa cung zongah kaa lawm tuk. Lai hna in rak zoh sual si cun kaa lawm tuk ka thawng ca chim ka ngai tawn lo maw ti caah. Cucaah kan nun ah hin kan pelh kho ti ruat hna usih. Bible in zeitluk in kan kai ko zongah hin kan kai lo zongah hin kan i pelh kho ve ti hi Laimi nih kan ruah hau. Tu lio Laimi a lar bikmi sining cu thawngṭha chimnak a si ka ti kei cu zeidang pi ramkhel kong zong cu a si nain Lai kan van on bak a thawngṭha chimnak a tam khawh ning mi vialte hi lah maw thawngṭha kan chim ti awk khan a um cang. Sinain kan rak thlaumi cu thawngṭha kan chim tuk lio dawk ka pelh kho ti kan rak philh tawn cu. Keimah chimmi rumro hei ti phun i mi va ṭhuat tuk zong hi caan tampi ahcun kan ruah ngaingai kha haumi si. Toidornak kan timi cu ka pelh kho ti ruah kha hau. Zei ruangah Mirang nih an ngeihmi cu to err is human ti si, minung hi a pelh kho kan si ti si, a philh kho zong kan si. Cucaah kan pelh sual tikah i ruah thiam nun ngeih lo hna khi cu sining hngalh lo a si. Minung hi kan rak tuah sualmi te le kan rak tlamtlinh lomi te um ṭheo tawn. Cu bantuk e minung a si ve caah a pelh khomi te a si ti i ruat thiam hna usih. Mah kha kanmah le kanmah zong i hngalh ve lo i ka pelh kho ti i hngalh lo i ka hmaan dih ko ti peng i nun ṭhumh duh lo i tong tokhon ṭhial khawh lomi lungtum bantuk i kan lungput a si lo ding kha a biapi tuk. Mary cu zeitluk in dah a nunnak ah ningzahnak minung sinak in cun cu Thiang Thlarau fa Bawipa Jesuh Khrih a pawi lio ah a rak tuar in la a sining tam tuk kan hngalh dih cangmi si. Sihmanhsehlaw cu a lungput a sining cu a ningzahnak vialte te cu a nun ṭhup a toidornak a ngeih ruangah a ṭhial khawh ve ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a sang bikmi van sunparnak kalta in nauta bik dirhmun ah dawh nangmah le keimah caah cucu a rak chuah cu. Cucaah kan lungput hi ṭhial khawh simi lungput siseh ti ka chim ka duh. Inn sak tikah hin vam chonmi te ah khin Kawl chim cun a shin le a te ti khi um i thawn khawhmi le bauh khawhmi khi thil poipang ton tikah hun boih khawh colhmi le hun tuah ṭhan khawhmi khi um i a cheu cu a te bak in an tuahmi um i hi bantuk ah kan lungput hi a shin thawn khawhmi sining ngeih ding zong a biapi tuk. Mi nih thawn khawh lomi lungput kan ngeih hna cun hawikom karlak zongah mi rem remlo tu tam tuk kan ngei lai. Caan tampi ah mi nih an kan rem lo ti tik kanmah kan lungput zong dawh i ceih i ruah ve a hau cu. Kanmah le kanmah zong i hngalh ve a hau cu caah toidornak lungthin kan timi cu ka pelh kho ve ti lungput ngeih khi si ti si. A pathumnak ah toidornak lungthin ngeihnak nih hin fimnak lei ah a kan hruai ti si. Pathian nih hin thlarau ram ah fimmi siter a kan duh. Taksa ram zong ah tuaktannak ah fim chinmi dirhmun ah kalter a kan duhmi si. Montaigne timi nih ca a ṭialmi cu midang hngalhnak in na hngal kho ve ko a ti. Sihmanhsehlaw midang fimnak in na fim kho lo a ti. Ka uar taktak cu bia cu midang hngalhnak in na hngal kho ve ko ti. Midang nih thawng an theihmi an hngalhmi pawl khi hngalh khawh tuk a si ve. Atu le bang cu Jun Amang ti bantuk zong nih thawng le kan zoh piak i kan i lawm tuk. A dangdang zong nih thawng le kan thanh tikah kan i lawm tuk. Kha bantuk in hngalhnak ngeih khawh a si nain fimnak kan timi taktak tu cu a ti midang nih thawng zohnak in hmuh khawhmi rak si lo a ti cu a thuk taktakmi si. Kan kam khat in kan hei chim rih si cun cu fimnak taktak kan timi cu Bawipa ṭihzahnak nun le Bawipa tang i nun toidornak lawng in a rami nun a si. Pathian hmai ah kan nun kan i. i toidor ve lo ahcun Bawipa fimnak hal khawh si lo cu. Solomon siangpahrang pa fim tuknak cu Bawipa nih cu fimnak a hal cu Bawipa nih a chap chihmi kha kan hngalh dihmi a si. Nihin ni ah kan nunnak ah cu fimnak kan timi lei ah a kan hruai kan ti tikah hin kan nun kan i ṭhumhnak lawng dah Bawipa hmai ah bil tar nun a kan ngeihter cu kan Bawipa hmai ah kan khuk kan i bil deuhdeuh i kan thla kan cam deuhdeuh i Pathian he pehtlaihnak nun tonnak kan ngeih deuhdeuh ahcun fimnak lei ah a kan hruai. Khupbil ka ti tikah ke hna dam lomi ca kha ka chim duhmi si lo kan nun thinlung ṭhumh tu kha ka chim duhmi si. Kan dam ko a si cun kan khup zong i bil ko hna usih. Bawipa hmai ah kan nun ṭhumhnak kan timi nih hin fimnak lei ah kar a kan hlanter ti kha kan fian a hau. Cucaah nifatin te kan nunnak ah kan fimnak hrampi a simi Bawipa sinah fimnak zong kan hal lengmang a hau. Kan fale pawl kan si zongah nulepa kan si zongah leng kan chuah lai ai thla kan cam ṭheo ma ti khi biahal awk hi ka hun ruah ngaingai. Thlacam ti tiah mitva chim theng zong kha a si dih lo ti kha a sining an kan cawnpiak i mitva chim timi cu ayung tampi kan lungbuai lonak ding si an ti. Mitva chim cu a sual hlei lo, mitva chim ning so kan i au cu kan hmuhmi pei tam tuk cu tukforhnak tam tuk um ti ka si. Mitchim zong kha a ṭhami si, mi ti au zong chim pehtlaih zong kha a ṭhami si ṭhiam ko, ruahthiamnak ding ah ka chim bia. Kan leng kan chuah lai ah thil pakhat khat kan tuah lai ah Bawipa fimnak kan hal ta lo ahcun cu kan tuahmi kan sining hi a rak tluang dih ṭheo tawn lo. A tluang ka ti tikah khin khi Bawipa a lawmhtertu thil a rak si lo caan tampi um. Kan nun zong ai tluan kan ti tikah harsatnak ton phung si minung cu kan harsatnak kan va ton ko zongah kha sining te ah khin in khawhnak te Bawipa nih a kan pek peng. A cheukhat cu a luat bak zong Bawipa nih a kan luattermi thil zong tampi um ṭhiṭhiam. Cucaah leng kan chuah lai kan fale chian an kai lai ah nun ṭhumhter in thla kan campiak tawn hna maw ti zong hi i hal a hau. Ngakchia kan fale lila zong nih kan kal kan um lai ah Pathian hmai ah toidor tein thla kan cam si ahcun Bawipa nih si an kan kainak ah fimnak a kan chap chih lai i khuaruahhar thil ti khotu fimchimtu Pathian nih kan nun hi fim a kan chimh zungzal lai ti kha cucu kan hngalh a hau. Minung tampi hi Bawipa kan sawm ve lo tikah bia kan chimmi nih hna nih hin dawkaw midang lung a fahter tawn cu. Kan nun hi Bawipa kan lak kan auh ve lo tikah cun kanmah tein a kalmi nun a si tikah cun kanmah minung kokek sining a chuakmi bia cu an rak ṭha tawn lo caah mi ngaihchiatnak le mi mitthli tlaknak a rak si ṭheo tawn. Bawipa sinah thla kan cam i kan nun kan ṭhum i toidornak te kan kar hlan ahcun Bawipa nih cu fimnak cu a kan pek lai i kan lamthluan kan nun lamthluan ah hin fimnak he Bawipa nih lam kan hruai ko lai ti zong kha kan hngalh a haumi si. A dot linak le a donghnak bik ah toidornak nun a ngeimi hna cu an ti an chung i a ummi a ṭha bikmi sinak kha an ngenter i a ti a ṭha lo biktu kha tei an i zuam a ti. A ṭha tuk. An chung i a ummi a ṭha bikmi sinak kha nganter an i zuam i a ṭha lo bikmi doh a herhmi nun kha an doh khawh ti. Cucu nun cu ka uar taktak. Minung kan nunnak i a hrampi kan i chiah lengmang mi hi kanmah le kanmah sining a si an ti. Cucu kan i doh khawh lo bikmi a si an ti cu. I Luka dal kua caang 20 le caang thumnak ah khin zeitindah a um ti si ahcun ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nan vailam kha i ken u law ka zul ti kha Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hngalhtermi a si. Khikhi Baibal thiam pawl nih an hun lak tikah mah le mah nun hlawt si an ti. Nun hlawt kan ti tikah zeidah an chim duh ti sun keimah hi ka um lo ti tiang in nan ruah lai ti si cu a mak taktak ka ti tuah tu cu har. Meeting kan tuah tik zongah keimah bian bia a tlu lo ti lio ah khin e keimah bia kha cu a um lo dawkaw ti kan ruah khawh sun buaibainak a chuak ti lo. Minung cu kan lungput kan sining chimrai a si ko sihmanhsehlaw mi tam deuh nih an duhmi sining kalpi lio ah khan e tite lungput ngeih khawhnak tu khi ka chim duh deuhmi si. Kanmah pi papek tuk i kan umnak kanmah kha kan i ti tuknak kha a um lo ding a si ti tiang khi cucu kan hun hngalh ding ah a biapi tuk. Cucaah kan nunnak ah toidornak nun a ngeimi hna cu an chung i a ummi a ṭha bikmi kha an nganter a ti. Dawtnak an ngeih si ahcun an karhter ti ka si. Toidornak nun an ngeih cu an karhter i a ṭha lomi mi cungah nahchuahnak hna an ngeih kan ngeihmi ṭhatlonak khua kan khanmi hna kha an doh i tei an i zuam ti si. Cucu nun cu toidornak nun nih a hrinmi nun a si ti kha kan hngalh taktak a herhmi a si. I mifim mi pakhat nih ca a ṭialmi cu kan nun taktak aa thawknak cu a ti kanmah le kanmah nun kan i dohnak in a chuak a ti cu. Cucu ka ruat lengmang i a bak kho tuk ka ti. Kanmah le mah nun ah hin dam a herhmi kan i nun kan i dam bak khin dakaw nunnak taktak timi cu aa thawk a ti. Mi zeimaw nih cun nunnak an dah ning tampi um ve. Mi zeimaw caah cun nunnak kan timi cu a kum zong in cu kum a si ahcun ma cu a si cang kan timi zong tampi um kon anih cu life kan timi nunnak satsat i aa thawk biknak cu kanmah le kanmah nun ah doh a herhmi nun kan hun i doh bak in khin nunnak hi aa thawk ee ti a ti. Nihin ni ah nunnak hman cu amah lio zongah cu mifim mipa a chimmi bia nih cun nunnak a hmang lomi tampi um khawh si. Zeiruangah kanmah le kanmah kan nun kan i doh lomi hi a tak lo ahcun i doh ding kan rak herhmi tampi a um. Pastor ka sinak zongah keimah le keimah doh kai herhmi tampi um. Mi zeimaw cu bia kan ing kho keimah faniang ka si kho ma cheu cu bia ka ing kho tawn lo. Asinain ka ruah ṭhan lengmang mi cu cu ka in khawh lomi cu kaa doh a hau ti kha ka ruah i zeimawzat bia in kan ti hin dolh khawh kaa zuam ve cang Bawipa ka hal Bawipa ka dolh kho lo keimah tein rak ka dolhter ko ti kha ka hal. Zei ruangah cu bia kaa dolh ka dolh lo ahcun kaa nunpi ahcun ka cak ne tiang a khen ding mi ve cu a simi he a si lomi he a tam deuh cu a herh lomi khi pastor rian kan ṭuannak ah kan i zuam ṭualmal ve ko kan ti ko bu zongah a ummi tete um khawh a si ve zei ruangah ceihphainak he kan luat kho lo ka ti cang. I ka chim duhmi cu mi bia kan dolh khawh tawn lomi hna hi a tak lo ahcun kanmah le kanmah kan i doh lo a si. Kanmah i kan thader kan chung ummi doh a herhmi kan ṭhat lonak vialte i doh nun kha kan ngeih hau i cu nun cu toidornak nun nih a hei hrinmi a si tiah a ti. Michael Ramsey nih a chimmi cu i porhlawtnak vawlei ah hin ṭhannak a um lo a ti. I porhlawt tuknak vawlei ah hin ṭhannak a um lo ti. Mino cawnpiaknak a ka cawnpiak ṭheo lengmang mi hna cu Laimi dirhmun in ka chim si ahcun mi kan dihlak tu cu kan si lai lo. Bachelor lawng kan van on bak ah khin kan paṭawk lei ah a dang tuk. Kan min au i a dang vawlei cung ah si bik bantuk in lamkal mi tam tuk kan um mino tampi. Tang lei ruk van on le bang ah cun mi kan zoh ti lo. Asinain ke doctorate lawlaw a phan i thlarau ram zong a puitling a pep lawlaw mi hna nun tu cu an i toidor tuk hui. Porhlawtnak kan timi hi caan tampi a lailak minung pawl nih ngeihmi si cu. A puitling taktakmi minung nih an rak ngeihmi zong si ti lo. Mi zeimaw cu mifim timi catang sang timi an chawnh le kan chawn ngam lo an fim tuk an i toidor tuk ahhin anmah nih tuahpiak ding dawh khin i tuah. Philippines an kan kai lio ah ka philh khawh lomi kan professor pa um i a min zong cu a ka vun philh kanmah kanmah professor ti nak nain visiting professor a rami si. Ani a nun aa toidor ning te ka zoh ah ka nun a dam khawh ning a dam khawh ning aa toidor khawh ning te cu annih cu cu lio cu rawl kan ei ti bantuk khin ṭansi te khin dir rak si. Annih ram cu an ṭhat lonak tampi um ve lai nain cawn awk an tlak ngaingai mi cu ṭansi tein an dir. Professor si ko nan hnulei te a dir ko zei te hlei zong aa cuh lo toidor tein rawl aa suah zong ei tete cun kan ṭhu dir ti hna ka philh kho bak lo. Ka hei chim duhmi cu mi zeimaw cu a tling le lawh cangmi minung cu an i porhlaw ti lo, an i toidor zei ruah nun an fiang. Ti thawl ah ti kan chiah tikah a cheu bang khi aa hlokmi aw thang tuk. A khat cangmi cu a aw thang ti lo. Aa hlokmi minung hi kan tam tuk zei ruang ti cu kan rak khah lo ca si. Cucaah cun kan i hlawh tuk a si ahcun ka khat rih lo ti hngal ko hna usih. Pathian nun ram ah hin thlarau ram kong zongah ka piangthar ka piangthar kan ti lio ah hin a piangthar ka mi nun hi aa hlok tuk an ti cu. Mi zeimaw cawnpiaknak mi cu cu ka uar ngai te. Zei ruangah ka piangthar kan ti ba midang khi an piangthar lo ti hmuh colh hna fawi te. Thla zarh khat na cam lio ah hin midang thla an cam lo ti sawh fawi te. Sihmanhsehlaw kum hra thla cammi le kum 20 thla cam cangmi nih midang kut an sawh bal lo. Midang ca thlacamtu kha an nun ram a nungmi si. Kannih cu mi thlacam piak cu chim i soitu in cucu kan nunnak ah kan hmanmi a si tikah cucu i ralrin taktak a hau. Lailei khoi ka tlawn ah hin khuatelei pawl caan tampi a cu kawl chim cu an yuta tuk a cheu cu kan nawn nukmi hna tam tuk cu ka va in chia kho tuk. Keimah zong hi mi nawn nuk tu ka si sual lai ti ka phang tuk. Bawipa hi bawmh ka hal peng ve. Ka Pathian kan hal dah ti lo cun nawn nuk dawk an fawi te cu an yuta tuk. Kan chimmi vialte an dolh dih tikah cawnpiaknak a donghnak chimmi paoh nun in a nungmi tam tuk khuatelei ah. Cu bantuk sining ah khin kan nun khi an kan chimhmi tampi um. Mi zeimaw cu pulpit ah kan hallelujah a ṭhat khawh ning hi keimah zong ka si ko lai. Inn kan van ṭin bak ah khin chawnh awk ṭha lomi cawnpiaktu kan tam tuk rua an chim ah. Mi zeimaw cu a hun chim ah cu phun dangpi lo sual lai. Anmah tein an i tuah khawhmi zong khi nungak deuh nih tu a hna a duh deuhmi zawn um pa an hei ti kha cu mi tampi zong va si lai lo nain a cu cu ka ruat ngai i a caan cu khua ka ruat cu ka ti tikin mi bia ka chim cun ka ṭhih mi an tam tuk sual lai keimah zong kha ka va tling ka tinak si lo nain keimah i crusade ka kal ahcun hla sa tu hi nu ka ken i ma cucu a kal awk si tiah ka ruat. Singer le crusader nu le pa tam tuk caan hman zong hi kan Laimi sining ah kan ruah deuh cu hau ka ka tam tuk ka chim lo thong an ka thlak sual lai i an sual i an ṭha lo ka tinak si lo khi khi sau tuk te um ṭi ahcun thil timi hi a cang khomi thil a tampi cang a chimmi si ka chim duhmi cu kan pulpit ram le a leng kan ram hi to aa khah tawn lo cu mi zeimaw cu toidornak kong keimah zong ka va chim len ko lai tlawmpal ah inn leng ka chuak selaw siamah ti ka duh lo ning te va chim hna selaw ka van hmaichiat colhmi kha toidornak nun nih chim duhmi si lo. Cucaah cun Laimi nun ram ah hin a leng kan ummi le bia an chung kan ummi nun hi i khat zungzal seh ti zong kha toidornak nun nih a kan cawnpiak i bia an chung i cakhan tuk i kan tlo tuk lio ah khan a leng lei zongah mi nih kan dolh khawh lo dingmi bia an chim tik zongah amen ti khawhnak dolh khawhnak nun ngeihtu kha puitlingmi zumtu nun kan si ti te zong kha hngalh a hau. Cucaah mifim nih an chimmi ka duh tukmi cu kan hngalh ko ṭung i kan tuah lomi cu tuah lo a si ti. Cun kan cawn ṭung i kan cawnmi kha taktak i kan hman lo ahcun cawn lo tluk a si ti cu. Cun kan hngalh ko tiah kan i rak ruah lio ah cu kan lungfiang ko tiah kan rak ruahmi a taktak i kan rak kalpi lo ah hin lungfian taktak si lo ti Laimi cu hi ah hin tam tuk kan tang awk ka ti. Kan theihmi tam khawh ning thawngṭha chim hi vawlei cungah hin Laimi tluk a chimmi zong kan um rua lo ka ti. I phuah awk le ṭha cung lo. Lai hmun zoh pa thawngṭha chim lo te kan nun ram nih le caan tampi ah tuahsernak kha a hun i tel lo tik ahcun thawngṭha chim paoh zong dawh a phun dang pin an kan ruattu tam tuk um si cang i kan ruat ngaingai ve tawn. Cucaah kan nunnak ah kan cawnmi a si zongah kan hngalhmi a si zongah Laimi tluk crusade a ngaimi zong hi kan um ti lai lo. Crusade rawngro hi kan ti a ṭha lo ka ti bak lo. Kan neih tluk te hin i nunpi hna usih atu ah hin cun crusade ngaimi vialte cawnpiaktu dirhmun a dir khawh dih ding sang. A theory cun a cheu cu nan hngal tuk hui. Bible kan chim bak ah hin a cheu a can an fiang tuk i a cheu cu an thiam a thiam lo ti hrawng i a kan sangmi zong an tam tuk ve. Siavanui ka hal set ko tuah le a cawnmi a degree sining a thiammi zeitluk ti zong khi um pah si cu ka hei chim duhmi cu taktak i kan va tuah ṭung lo ahcun zeitluk hmanh i kan hngalh ko zong hngalh lo bantuk a si, lungpian lo bantuk a si ti te kha kan hngal a hau. Cucaah cun kan nun ah cute cu biapi in kan ruah a hau i Robert Ingersoll timi hi Pathian a um lo a timi pa si. US ram ah a min thang ngaingaimi caṭial thiammi zong si, biaceih bawi zong si. Zei ruang ah dah Khrihfa na luh lo ti an hal i an lehmi hna ka duh tukmi cu khamhnak ka co cang tiah a timi hna nun khi ka zoh lai i cu an nun theitlai sining in Khrihfa ka hei luh te le luh te lo biakhiahnak ka ngeih te lai tiah a ti. Cucaah ka chim ṭheumi kan kaa chimmi nak hmanh in kan nun i kan i ṭhuhmi kan toidor nun hi lang deuh seh ti kha hi nih in a kan cawnpiakmi si. Kan nun i thawngṭha chimnak tu hi Laimi sinak ah hin thang deuh cang seh. Kan kaa kan chimmi cu a tam tuk cang i kan nun nih ai tuah dingmi tu khi tam tuk ṭuan ding kan ngei cang. Cucu mipa nih a chimmi nun cu ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo i Laimi ca ko a chim rua ti khi ruah awk a um ngaingai. Minung hi kanmah le kanmah kan i uk khawh lo caah a kan uktu Bawipa kha kan simi kan Bawipa Jesuh Khrih nihin ni Christmas caan i lunglawm tein caan kan hman lio ah hin cu nun te kan rak thlau sual a si ahcun Bawipa kan lawmhter sual lai lo. Kan nun i ṭhum ko hna usih. Cucaah nifatin te kan nunnak ah keimah hi ka sang bik timi lungput hi ṭhum i zuam hna usih law ka pelh kho ve ti i hngal hna usih. Toidornak nun kan ngeihnak ding takah Bawipa kha kan nun kan hal lo ahcun cu toidornak nun ah kan kal lo i fimnak lei ah kar kan hlang lo ti zong hi i hngal hna usih law kan nun ah kan ngeihmi sining kha nganter in a leng kan sining ah doh a herhmi vialte kha i dohnak nun zong kha kan ngeih ding kha biapi taktakmi si. Toidornak lungthin ngeih kan timi cu a donghnak bik ah Bawipa nih a cawisanmi nun a rak ngeitu an rak si peng. Mah le mah nun ṭhumh kan timi cu ka chimmi ka vun la ṭhan cun kan dolh khawh lomi an kan ti zongah kan dolh tikah cu vialte cu Bawipa nih a hngalh dih cu mi nih an kan hngalhpiak lo zongah Bawipa nih a hngalh dih caah Bawipa nih a donghnak bik ah a. cawisan ṭhan hna ti kha Jeim chungah cucu kan hmuh khawhmi le kan relmi a si. A donghnak bik ah Laimi lakah kan pa pakhat aa telmi Reverend Dr. Dennis Shu Maung nih Philippines sianginn kan kai lio ah sianginn kan rak dih lai tiah bia a kan rak cahmi cu khah hi dih in cun sianginn nan va chuah tikah Doctor nih ti cang hna lai cu tikah nan rak philh lo dingmi cu rua sining kha nan philh lai lo ti kha si. Kan nu zong a ka chim ruang te gospel ministry thawngṭha chimnak ah ka vun nolh ṭhan ko i aa pehtlaih caah rua kan timi cu a can deuhdeuh paoh ah a kul deuhdeuh a ti. Thlarau ram ah hin a puitling deuhdeuhmi le taksa ram fimnak zong a tling deuhdeuhmi nun cu mi hmai ah kun nun zong an thiam i Bawipa hmai ah an nun an ṭhumh thiam ti te kha nan rak philh hrim hrim lai lo. Kawl chim cu auhche nan rak lut lai lo i ho sin paoh nan um tikah keimah hi PhD holder ka si, doctorate a ngahmi ka si ti lungput zeitik hmanh ah nan ngei lai lo ti hi biaroling a kan cahtakmi nihin ni tiangah ka lungthin ah um ngaingaimi si. A kan cawnpiakmi cung zongah kaa lawm tuk nihin ni tiang upat hmaizahnak ka pek i cu bantuk lungthin a ngeihtertu Bawipa cung hrimhrim ah kaa lawm tuk. Zeiruangah mifim mi nih an kan chimhmi bia hi kan nun ah hin tam tuk bia rak chim caah cu nun te cu nolh ṭhan ka duh i nihin ni ah thlarau ram i kar kan hlannak zong hin kan nih ah HBC hna cu hell ram tla ding thin dawh nan ka hmuh cu sinain kha nun kha nanmah nih nan tah khawhmi zong si lo kei cu zeitin nan ti zong ka van ni ko zei ruang ah Pathian nun ah fek nun kan ngei timi cu Bawipa nih a hngalh i kanmah le kanmah kan i hngalhmi si an ti cu nai te ah Bible cawnpiaknak Bible conference ah pa pakhat nih an ti cawnpiaktu pakhat nih an ti HBC lungbia an bi khi ka zoh lo nai Bible Pathian an duh le duh lo ko ka zoh nai vanram kai ding 30 bak lawng hmuh na tin ti ani in ngeitu pa kha lung va ṭha rua lo ta a 30 caah a tlawm deuh chap deuh a 90 deuh a ti ti zeitin va chap le chap lo zong anmah nih vancung ngeih kainak tawh zong ngeitu si lo Laimi cu khatiang tawh bia kan chim ngam cu i ralring hna usih. Kan nun ah toidornak nun kan tim cu kha vialte hloh thiam zong kha biapi. Zei ruangah kanmah nih khamhnak kha kan chim khawhmi si lo. Pathian dawtnak tu cu lungthin tak le thlarau le biatak in kar kan hlanpi ve nunnak dah an kan chim ha asinain vancung kainak le kai lonak cu kanmah nih ri kan khiah khawhmi le kan chim khawhmi si lo ti zong hi zaang tuk in kan ka hi chim hna lah si ti zong kha chim ka duh i cu ti te ruang kan lungfah ruang ka ti bia si ka zeihmanh poi lo kei cu kan ni ko na tein kha bantuk kha kan nun ram ah i ralrin a herh taktak mi an sinak zong kha toidornak nun nih a kan cawnpiak mi a si ti te kha chim ka duh i kan nun ah hin cu nun te cu kan i nunpi nakhnga Bawipa hi sawm zungzal ko hna usih Pathian sinah bawmh hal zungzal ko hna usih ti te kha tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in sawm kaan duhmi hna si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.